Комбӕттӕн. Цолайы хуызӕн ӕнкъарджын ссардтис ӕгас комбӕстӕй дӕр. Ӕмӕ Цола иу куывд, иу чындзыхсӕв фидаугӕ дӕр нӕ кодта. Иуӕй-иутӕ уазгӕ дӕр нӕ кодтой. Мӕхимӕ ӕрбаввахс кодтон. Мӕхицӕн ӕй нымадтон хорз ӕмгарыл, фӕлӕ мӕ фӕсайдта. Рухсаг у Цола. Рухсаг у Цола. Рухсаг у, нӕ бон рухсаг Цӕвӕрдтӕм сӕм сугтӕ бауал. Йӕ хъӕбысы дӕр. Афтӕ Цола. Фӕлӕ хорз адӕм! Ӕз уын ӕргом зӕгъын, уӕллӕй Цола куы лӕууыдаид Цола, уӕд уыцы абырджытӕ фӕрдыг кодтаиккой Цыколайы. Ӕмӕ уын ӕргом зӕгъын, Цолайӕн йӕ дыууиссӕдзӕм Иууылдӕр мӕхимӕ исын. Суанг ма йын дух дӕр ауадздзынӕн, дух цӕвӕрдзынӕн. Цола, зӕгъон, Цыкола, Цыколайы бирӕ уарзтай, фӕлӕ йӕм дӕ зӕрдӕ бахсайд, ӕз ӕй мӕхӕдӕг самондджын кӕндзынӕн. Ӕмӕ дын кӕд Хуыцау иу лӕппу балӕвар кӕна, уӕд ыл дӕ рухс ном сӕвӕрдзынӕн Цола, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй Цола. Рухсаг у. Иуӕй-иу хатт ма нӕ Эй, амӕй фӕсивӕд! Зӕрдӕ бавӕрд куы нӕ зонут. Мӕрдтӕм дӕр кафгӕ цӕуы, кафгӕ куы Бабастай. О, раст! Э, Цола, мӕнӕ, мӕнӕ. Мадам Баса, фӕлдыстым фӕуӕд. Мӕрдты бӕсты уыдзӕн. Гыбар-гыбур кӕны. Уыны-ма! Абон бон нӕм бӕрӕгбон у. Сӕйрагӕй бафиппайдтон, махӕн нӕ амонд иу кӕй уыдзӕн, уый. Фӕстагӕн къӕсӕрникы фӕхудинаг кӕндзынӕ. Ӕцӕг? Абонӕй фӕстӕмӕ мӕ зӕрдӕйы цӕрдзынӕн ӕрмӕстдӕр. Ӕз дӕр хуыздӕр амондмӕ нӕ бӕллыдтӕн. Фӕлӕ диссӕгтӕ хорз чызг, мын ма кӕсын уый уый. Ай, къухдарӕн! Мӕ дзыппӕй рагӕй хастон, ме мӕ зӕрдӕ никӕмӕн бауарзта раттын. Ныр ӕй зӕрдиагӕй куы лӕвар кӕнын. Ӕстӕгдӕр ма ралӕу. Йе нгуылдзыл нӕ хъуамӕ хӕдӕг бакӕн. Смотри. Е, Аксуа, цы дзӕбӕх фидауы дӕ хӕбуз къухыл. Гаси! Мӕн ӕртасы нысан кӕни. Уый афтӕ фӕзӕгъынц, амы тъӕпӕн, дам, зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр у. Мӕ бафӕнды, цӕмӕй дын мӕ уарзондзинад тынгдӕр баууӕндын кӕнон. Иумӕ кӕндзыстӕм нӕ царды хай, Бакӕрӕдзийы рӕвдаудзыстӕм, Афтӕмӕй ног царды ссардзыстӕм. Иу хъӕбыс! Гасина! Худинаг Гаси! Цуна! Худинаг уӕдӕ Маш не шо черный мита, вот там дорога, что бабы там. Иу хъӕбыс. На Гаси! Гаси, цы зоныс? Адӕмы сӕхи тонынц, тонынц. Цавӕр адӕм, уый никӕй хъӕуыс. Истина кошка фаута. Хорз, Гаси, хорз! Ныр хонӕм нӕ спектакльмӕ. Табуафси! Залмӕ саккаг кӕнӕм! Бузныг, сымахӕй бар ракургӕйӕ. Абоны гӕрзтӕм цӕуынц. Нӕ бирӕ театрдзаутӕ кӕддӕриддӕр мӕн ардӕм чи цыдис ӕмӕ чи цӕудзӕн зӕрдиагӕй ӕмӕ чи кӕсдзӕн нӕ курдиатджын актертӕм къухӕмдзӕгъдимӕ, стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Абон Ирон театр гом кӕны йӕ 85-ӕм театралон сезон. Театры тӕккӕ ис диссаджы рӕсугъд курдиатджын фӕсивӕд. Уыдоны хъазт, уыдоны фезмӕлдмӕ, уыдоны ныхасмӕ адӕймаг зӕрдиагӕй кӕсын байдайы ӕмӕ хъусын байдайы, ӕмӕ бандзыг вӕййы уыдонмӕ кӕсынӕй, афтӕ сӕ зӕрдӕ рухс кӕны. Абон ӕрымысын хъӕуы, Ирон театрӕн бындур чи сӕвӕрдта ӕмӕ уӕрдӕтты хуылфы чи цыдис хъӕутӕм, уыцы фӕсивӕды уыдон нал сты, уыдон иууылдӕр дӕле сты. Уыдоны фӕстӕ чи уыди, уыдон дӕр диссаджы курдиатджын фӕсивӕд сты, фӕлӕ кӕрӕдзи фӕдыл аивгъуыдтой уырдӕм. Цӕмӕн фӕтагъд кодтой, нӕ зонын. Ӕмӕ уыдонӕн рохгӕнӕн нӕй, уыдон хъуамӕ нӕ зӕрдыл дарӕм. Уыдон нӕ зӕрдыл дарӕм ӕмӕ сӕ мысӕм, кӕмдӕриддӕр сты, уым дзӕнӕты бадӕн. Сымахӕн та зӕгъын, мӕнӕ абон ӕрцӕугӕ адӕм, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕрцыдыстут Ирон театрӕн йӕ 85-ӕм сезон байгом кӕнынмӕ. Ӕмӕ уын стыр бузныг зӕгъӕм, сӕргуыбырӕй уын салам дӕттӕм, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕмӕ ӕнӕзивӕгӕй куы цӕуат кӕддӕриддӕр Ирон театры спектакльтӕм, ахӕм арфӕ уын иунӕг кадджын Хуыцау ракӕнӕд. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Зыгойты Алла, Цыргъаты Роза. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Брытъиаты Римма. Цӕгат Ирыстоны адӕмон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист Суанты Хазбет. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Таугазты Аслан. Зураб. Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист Сабанты Тамерлан. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Цӕргӕсты Дзамболат. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Айларты Асӕхмӕт. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Мелыкаты Замирӕт. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Кучиты Эдуард. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Ачмӕзты Лазарь. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Хъуыбады Нелли. Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Жантиаты Рита. Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Цӕрикъаты Риммӕ. Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Хамыхъоты Фатимӕ. Артисткӕ Малхъаты Эльза. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Персаты Тамара. Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Алгасаты Мадина. Артисткӕ Багаты Фатима. Артисткӕ Зубиаты Лариса. Артисткӕ Саулаты Инна. Артист Пӕрӕстаты Владимир. Артист Дарчиты Хетӕг. Артисткӕ Албегаты Лариса. Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Заойты Эльбрус. Артисткӕ Зытиаты Алина. Артист Хъуцаты Тамерлан.